Маршалла ду шуьга, хьоме дешархой. Беркате хуьлда вай таханлера цхьаьнакхетар. Вайна ма-хаъара, мотт ойлан дегӀ ду. ХӀунда аьлча вай вешан ойла хезаш дӀааьлча я ойланца дӀаяздича, мотт, меттан дешнаш вай ойла билгалъеш, гойтуш, цуьнан дегӀ хуьлий дӀахӀутту. Ткъа иза куьцехь хилийтархьама, вешан ненан мотт Ӏамо а, цуьнан сий дан а декхарийлахь ду вай массо а. Цуьнца доьзна дӀахьур ю вай рогӀера урок. Тахана вай карладоккхуш тӀечӀагӀдийр ду предложенин коьрта меженех долу хаарш. Даржах куралла ма е, ткъа хьекъалх дозалла де. Хьалабаха мел деза ду Ӏилма. Ӏиллинчу тӀулг кӀел хи ца кхаьчна. ХӀокху кицанашкара грамматически ларча схьалохур ю вай, церан тайпанаш къастош. Хьалхарчу предложенехь сказуемый шиъ ду. Куралла ма е, дозалла де. ЦӀерхӀоттаман сказуемый подлежащий кхузахь дац. ШолгӀачу предложенехь сказуемый деза ду. Иза цӀерхӀоттаман сказуемый ду. Ӏилма грамматический подлежащий. КхоалгӀачу предложенехь сказуемый ца кхаьчна, иза хандеш цхьалхе сказуемый ду, ткъа хи грамматический подлежащий ду. Сказуемын муьлха тайпа дацара кхузахь? Хьовсур ду вай хӀокху предложенехь долчу сказуемыга. Сайн къоман кхане ирсе ган лаьа суна. Ган лаьа хандеш хӀоттаман сказуемый ду. Цу кепара вай кхин цкъа а тӀечӀагӀди сказуемый хандеш цхьалхе а, цӀерхӀоттаман хандеш хӀоттаман а хилар. КхидӀа вай карладоккхур ду, муьлхачу дешнех олу предложенехь подлежащий. ХӀора предложенера подлежащий схьа а яздеш билгалдоккхур ду вай, иза муьлхачу къамелан декъах кхолладелла. Малхо серладаьккхина дуьне. Малхо цӀердош ду. Вай вешан цӀахь ду. Вай цӀерметтадош ду. Цу тобанах цхьаъ дӀакъаьстира. Цхьаъ терахьдош ду. Воккханиг берашна хьехар деш вара. Воккханиг лааме билгалдош. Чувеанарг оьгӀазе вара. Чувеанарг лааме причастие ду. Даа-мала шорта дара хӀусамехь. Даа-мала хандешан билгалскеп. Ура генахь а хезаш дара. Ура айдардош ду, цӀердеш маьӀнехь а хилахь. Дешар серло, ца дешар бода. Дешар, ца дешар, уьш масдарш ду. Эхь-бехк лардар оьздангалла ю. Эхь-бехк лардар подлежащий, цхьана мехаллица цхьа маьӀна а долуш, цхьаьнакхеттачу дешнех хуьлу подлежащий. Цунах хӀоттаман подлежащий олу. ХӀинца вай дийцинчун жамӀ деш, шу хаарш а толлуш, иштта болх бийр бу вай. ХӀокху предложенешкара коьрта меженаш билгал а йохуш, къасто хьовсур ду сказуемый тайпа а, подлежащий муьлхачу къамелан декъах кхолладелла. ХӀусаман Ӏодика а йина, тхо новкъа девлира. Новкъа девлира хандеш цхьалхе сказуемый ду, тхо грамматический подлежащий. Гурахь суьйренаш шийла хуьлу. Шийла хуьлу цӀерхӀоттаман сказуемый ду. Суьйренаш грамматический подлежащий, цӀердашах хила. ТӀехволучо сиха кехат схьакховдийра. Схьакховдийра хандеш цхьалхе сказуемый, тӀехволучо логический подлежащий, лааме причастие хила. Сан йишина гӀалахь деша лаьара. Деша лаьара хандеш хӀоттаман сказуемый ду. Йишина логический подлежащий ду. Тхо хьовсур ду аша доьгӀначу синтаршка. Хьовсур ду хандеш цхьалхе сказуемое ду, тхо грамматический подлежащее ду, цӀера метташехула. Тахана вай каралехи предложенийн коьрта меженаш. Подлежащее грамматический, логический хилар, сказуемое цхьалхе, цӀера хӀоттаман, хандеш хӀоттаман хилар. Хьоме дешархой, вай таханлера урок кху тӀехь чекхйолу. Дала аьтто бойла вай. Марша Ӏойла, Ӏадика йойла шун.